ASDC asong atumpen kangdang amay kang nipon Sarsar palamthe hansirong pang parlilo votirik po ingreng lilo election nang tibo ong rat adung nang pet ong lason thotsi pinila khatroksi kupli constituency ke parlo lang parpan patchu aklamalong ASDC ratcharia song atumpenta kangdang amay kang nipon Sonsi MP kiliga pornang tibogajok ASDC ratcharia songa hinpenta mithang songa phat kachipahai jipura rada hong chataya longdamsi vote ador ke sonaya vote ASDC asong phan vote nang jipura chithan chimum amai kang nipon labang so maya long akihai sarsing inglenga hinpen pherangkia thengnu kaning jepon ke non ke klangtang an a candidate atum an ke karbiang long ki sum ke phoalam lapen karbiang long arada kar I autonomous state mati article 244A ke hangdun mate hat parliament long kaning je dun haiji atum kali pusi pherangkia thengno ningje pon lasi ASDC asong penke thexera bang phuaphan haladak article 244A alam kaningje dun hai mate kachidan dun hai bang phua phansi chetoy dun po pusi sarsing inglenga hinpen ningje pon tangti non angton pen kardak alam thekilong ponji aphan sarsing ingleng kaningje pon alam thepen le arjupon iksina News Desk Report Public TV Karbi Anglong Pini nili tumda katon master demand committee jasemet West Karbi Anglong District Committee pen kache paraya tengsi ASDC Kopli Constituency Committee tum chepahen pu pon pen pini da kangdang amai nili tum bi pon asela so kangdang amai nili tum ki bi pon ang kokalam the bange jasemet ASDC party tum non Karbi Anglong burning issue sopu thaki claim ke dam la pen ke kache song alam thei hui li tuma rat pen kachin ki chingwai nei lai hui lam kenang sot tepik se pudam lo plotang te give and take alam ta isilo la pen ke uniform civil code la pen ke citizenship amendment act la solo code non pini pen aba bange jasemet la kheruni ha warlong ke du bijar area la eviction nangji pen ke la so ka eviction sita me supreme court guidelines ateng la pen constitutional arona teng nangji la pen ke historical basis la huelam the pen sili tum dak radalong chethan chimum la ha pan sili tum program bang higbom la pen ke non dak pini dak extended judet lo plutang te constituency committee tum hin pen chepatir pi pondusia ko puthot nitum arong ke dam mas contact of size ta miritum deng ponthuji la sinon nitum ke theklong ma la hello je Karbi Anglong long pini song du la pen ke social media Facebook lai hui long hangju lai nitum ke theklong pinang do sita officially bangke arona teng pen la ka che song ka pa chun nang ji phan la pen ke ka pa chun ji phan ke othip la son bang nitum theklong li la so pot sila atha khang jo hang hai la son ben ke na hok ta li dam de ji la ka thai lang pong lam cho la so pot si ASDC song hin pen ar sijik pen nitum matha polo puthot litum ASDC asong along Karbi rada tum ka cherap chetu la so aja kong bang puthot pang tang thu pa the thu pen si ilitum 86 pen ke hanga ka che song sta militum chun unji la pen ke la so teng si non nilitum aphan ASDC KSA KNCA asong aphan officially autonomous council pen punon state government pen punon isi official recognition la son isi nangki piateng pe so tum talks nang ke hang ka du ka we lai helam thi sita me dulo la pen ke talks sita me ni tum isi hine step ana bang official talks mukha so ke dam boma process ta non dulo la si nili tum par ni si Karbi Anglong autonomous council hin pen ka chingwai hutami jasemet sonialam the ni tum ka pe klang dun dolo la bang ke non la new land policy po puthak ni tum ka che song ji 2023 aningkan 25 June autonomous council pen ka pe klang la se hala so ka pe klang alo bang executive committee atum puthor review to adlo polam si CEM abang ni tum phan la 11 March ar official talks nang thandun la si la so new akim ordara bang mane aprang along le arona tengsi mane lai tum akhe tum bang phan ke hangpo pula so ba aprang arona tengsi pinang shot po pula so ordara bang
ดักเออาร์ออฟฟิศลงตานางเลือดลบุษลังลิตุมนางทันดุแต่สิลายหุยบางอีซีเสียกิจจุนลิตุมกัจจงเป็นจิตเทกลงแต่ส่วนคอนซิลเป็นกัจจิงกีฮุดและเป็นเกสเตอร์กอร์เมนต์เป็นลิตุมกัจจิงไวลงหุดอันนี้ที่ดำบางละเห็นล้อลักตุมนางนำจิจากบางแก give and take สิตามเมการเบียงลงเลยบางแกละตุมเมฆาลอยพันกีปีบางแกคอยครีโลปุสิการเบียงลงตุมมาสคอนซิลและเป็นแกซัมกอร์เมนต์ตุมสมนักชิปุดุนดักโลและที่เอสซีตุมกัดีมันเต็งโลปุโลและเป็นยูนิฟอร์มซิวิลโค้ดสิตามเมการเบียงลงการเบียงเคพันแกปาร์ลูปอนเฟโลปุสิOtomatis Council itu nak cek dulu lah penggal Sam Government itu nak cek dulu lah penggal Citizenship Amendment Act sitami CAA telah sontak lo lah tum Bangladesh Afghanistan Pakistan nahok pela armu wan pusita Hindu punai ba jat lewan pusita karbiang long le arlu bangga hal hayak kai pandak nang palut long lelu lah son selang itu mo bangga lam cek lo lah si song lo te chun pu bai ni litum thek long lo pot si litum thelo ri farman ka song long bangke kar biarat do andame nona son si SDC KNC tum long ar chap dum tip nei pusi ni litum ma hinta chuning ri pon lo kale MP election ke wang bom lo ni litum non tarik re proxy ken ar kep ni tum core committee doji la pen ke central committee tarik ren ar kep doji ni litum cheng wai pop election ke litum thurdun wekji election thurwek nang kokji bangga hini thomalam non da candidate ka pang dak tang ana bangke ilitum lang de nang latum India parliament along karbiang long alam thi kaninje dun thekji la sona bang thugali dak MLA tumle harsunador arjudun rong son thak thaksi non la ke klang tang ana MP tumge mu parliament long le rokte latum da harsunador aluador arjudun rong je tum tena a potsi karbiang long hem pregalam la pen ke la so block 1 and block 2 lam ka che song dun thek la pen ke CAA uniform civil code lai hu alam thi ka che song dun thek inut ing tang kring la pen ke thek serabang tu bansi as a party hin pen banke candidate ni tum ing vai po la pen karbiang long rat phan same chuning rilo as a candidate pan sunang li tum ta vote pi pen pa hai nang po pu sini tum chuning rilo